Tere tulemast omakoolipäeva ja Eesti Vabariigi 106. aastapäeva kontserttaktusele. Meie oleme Greete ja Mihkel 12. B-klassist ning juhime tänast kogunemist. Kontserttaktus alustame Eesti Vabariigi hümni laulmisega. Palume kõigil püsti tõusta ja üheskoos hümni laulma. Lastekoorile. Õpilasi juhendas muusikaõpetaja Saale Kareda. Sel aastal oleme liitnud omakoolipäeva kontserdi ja Eesti Vabariigi 106. aastapäevale pühendatud aktuse. Jaanuarikuu lõpus oli meil õpetajate streik, mil meil on tavapäraselt omakooli nädal ja omakoolipäev. Seega on meie kavas nii ametliku kui ka lõbusamat poolt ning näeme nii mõndagi ka oma koolipäeva kontserdi kavast võetud numbrit. Meie kooli tähtpäevade hulka kuulub muu hulgas ka erinevate tunnustuste jagamine nii meie õpilastele kui ka õpetajatele. Seda teeme täna kahes jaos. Alume pidupäeva puhul kõnelema ja tänavuse gümnaasiumi andeka lapse tiitlit välja kuulutama koolidirektori kohusetäitja ja gümnaasiumi õppejuhi Kerstin Vessiku. Head gümnasistid, head õpetajad! Täna siin koolis ja homme 24. veebruaril kõigis kodudes tähistame Eesti Vabariigi 106. sünnipäeva. See on väärikas vanus ühele territooriumilt ja rahvaarvult päris väikesele riigile. Kui aga vaadata laia silmas ringi, siis võiks öelda, et tegu on lausa saavutusega. Maailma 197. tunnustatud riigist on Eestist vanemaid vaid 57. Täna ja homme tasub meist igaühel tänutundega mõelda, miks just Eestis on hea elada. Kindlasti oled ka sina nõus, et Eestis elamise võlu seisneb muuhulgas selles, et esiteks meil on oma iseseisev riik, oma eriline keel ja kultuur, mis eestlasi on ühendanud ja liitnud ka siis, kui oleme silmitsi seisnud võõra võimuga. Väikeses riigis igaüks loeb ja on oluline. Igaühes sõltub nii iseenda kui ka Eesti riigi käekäik ja tulevik. Meenutamist väärib, et 2024. aasta on kuulutatud Eestis lausa kultuuririkkuse aastaks. Ja igati tähelepanuväärne on see, et Eestis on ikkagi kaitsevägi, mitte sõjavägi. Teiseks, meil on lausa 4 aasta aega,
ja tänu sellele on alati ootus, lootus, et juba paari kuu pärast on kõik teisiti. See õpetab meid juba päris väikeses eas kohanema ja igas olukorras hakkama saama. Siin kohan meenub ka nii mõnegi kehalise kasvatuse õpetaja suust tavapäraseks saanud ütlus, ei ole halva ilma, on vaid vale riietus. Kolmandaks, meil on hästi hoitud loodus, mida hindavad nii meie külalised kui ka meie ise. Meil ei ole õnneks suuri looduskatastroofe. Selle asemel on meil võrratud sood ja rabad, arvukad ürgsed metsad, laiutavad rannaribad. Meie linnades olev õhk on maailmas puhtuselt neljandal kohal ja matkaradasid leidub Eestis üle 2000. Vaid loetud tundidega on võimalik pealinnast sõita mis tahes Eestimaa nurka, nautida rahulikumat elutempot ja kohti, kuhu ei kosta müra, kära, kohti, kus on hingamise ja mõtlemise ruumi. Neljandaks, meil on hoolimata väikesest rahvaarvust uskumatult palju tublisid ja maailmaski tuntud inimesi, oma valdkonna tipptegijaid. Mõned näited, helilooja Arvo Pärt, raamatute illustraator Ilon Vikland, mälu-uurija ja psühholoog Endel Tulving, vigursuusataja Kelly Sildaru, motosportlane Ott Tänak, moedisainer Roberta Einer. Eestis on sündinud ettevõtluse globaalsed edulood Skype, Taxify, TransferWise, Thrift. Ja viiendaks, meil on usk haridusse ja tänu sellele tark rahvas. Eestis on oluline ja ka päriselt võimalik, et igal lapsel on ligipääs heale haridusele, olenemata elukohast ja vanemate sissetulekust. Eesti haridus on kõikjal kõrgelt hinnas. Ja eks Eesti julgeoleku garantii ongi tark ja haritud rahvas. Seega oma 106 aastaga on Eesti päris rikas riik. Kirjanik ja luuletaja Ellen Niit on öelnud, õnn on inimese enda teha, sünnib tema mõtetest ja teost. Sarnaselt saab tõdeda, et Eesti riik on meie endi teha. Eesti olevik ja tulevik sünnivad meie kõigi mõtetest ja tegudest. Seetõttu ongi oluline täna, homme ja ka edaspidi meeles pidada, et meist igaühes sõltub, kuidas väikeriigil Eestil läheb. Soovin meile kõigile ilusat pidupäeva ja rõõmu oma iseseisva riigi üle. Traditsiooniliselt kuulutame Vabariigi aastapäeva aktusel välja andeka lapse konkursi laureaadid. Tänavu laekus sellele konkursile erinevate klasside peale täpselt 32 taotlust 27 silmapaistva talendi kohta meie koolis. Võrreldes varasemate aastatega on seda lausa poole rohkem. Ja kõigepealt teeme hästi-hästi suure aplausi kõigile nendele õpetajatele ja ka kaasõpilastele, kes märkasid, leidsid aega, et tublisid ägedaid noori märgata ja nendest kirjutada. Aplaus! Täna anname välja andeka lapse tiitli nii algkoolis, põhikoolis kui ka gümnaasiumis. Ja iga andeka lapse tiitlit pälvinu saab auhinnaks omanimelise meene ja auhinna kotikese. No ja gümnasistidel tihti purugib seal olla veel midagi enamat. Gümnaasiumi astmes nimetate sellele konkursile 10 kandidaati. Ma hea meelega loeks need nimed ette, et teaksite, kellega te siis ühes koos ruumis viibite. Maria Helena Saar, Eva-Liis Läll, Liise Timmo, Noora-Katreen Harik, Inger Karjus, Kaur Kulver, Tristan Põder, Gerda Sepp, Miia-Margaret Untera ja Heti Darlene Vihman. Iga üks teist on oma andega uhkuseks nii oma perele,
koolile ja ka Eesti riigile. Tiitlisaajaid on aga üks. Komisjon on ta hoolega välja valinud ja nüüd ma natuke teda ise loomustaks. Et tema kohta kirjutati väga palju ilusaid sõnu. Proovi arvata, kas sa tead, kellega on tegu, kui sõnad on järgmised. Tema andekus väljendub tema mitmekülgsuses, ideede rohkuses, vastutustundlikkuses ja armastuses oma loomingu ja tegemiste vastu. Ta on hingelt 32. inimene. Ta armastab siiralt meie kooli ja inimesi. Ta on olemas, kui teda vajatakse ja panustab ka kooliellu ja meie õhkkonda. Seda kõike teeb ta suure, lausa vaimustava pühendumisega. Ta on avatud, särav noor, kes mõistab meeskonnatöö olulisust ja kes on oma klassi fundament, ilma kelleta see klass koos ei seisaks. Ta armastab ja edendab kultuuri, tantsu ja lavakunsti kaudu, nii koolis kui ka väljaspool kooli. Ta tegeleb rahvatantsuga, näitlemisega, etlemisega, etüüdide loomisega. Ta on oma andekust jaganud ka noorematele klassidele. Möödunud aastal oli ta lausa põhikooli näiteringi juhendaja. Tema käel ei jää midagi tegemata, vaid vastupidiselt etendub oma parimas vormis. Kõige enam imetleme tema puhul võimet tagataskust välja võtta kamaluga mõtteid, visioone ja plaane, kuidas kõige paremini etüüdi, etendust või näitemangu lavale seada. Seal juures on ta kiire reageerija, hea suhtleja ja tugev looja. Inimesena on ta üks armsamaid ja hoolivamaid õpilasi, kes paneb siit tegutsema ja kaasa mõtlema ja õpetab nautima meie kooli parimaid külgi. Erinevalt paljudest tänapäeva noortest oskab ta näha kohti, kus vajatakse abi. Ta võtab sõna, kui näeb koolikaaslase suhtes ülekohut. Ta näeb ise endast ja oma heaolust kaugemale. No võib-olla nii mõnigi arvas ära. Andekas laps 2024 gümnaasiumis on Gerda Sepp. Gerda, kohal ei ole. Iga juhul. Ette saada tervitused. Gerda saab oma auhinnad ja tänusõnad kõik uhkelt kätte. Ma korra palun Kristel. Lisaks kõigele muule, mis juhtub siis, kui andekas laps juhtub olema 12. klassis, siis juhtub see, et see noor inimene saab endale oma nimelise tooli. Ja tema peaks kooli tulema, loodetavasti ta tuleb, istub ta alati, tal on koht olemas, tal on oma tool olemas, pole mingit probleemi. Nii, aga ma loodan, et on olemas need kaks lennukaaslast, kes Gerda sellele konkursile esitasid. Ma kutsun siia tänamiseks Gerda märkajad, lennukaaslane Eeva-Liis Läll ja klassiõde Heti Darleen Vihman. Selliseid tublisid ja säravaid noori meil Eestis ja meie koolis ka rohkem, sest riik ja ka kool saab teoks alati oma inimeste kaudu. Soovin meile kõigile rõõmu oma kooli ja riigi üle. Aitäh! Palju õnne! Aga Mihkel! Kas sa mäletad, kus me viibisime täpselt aasta aega tagasi? Aga muidugi mäletan. Just täpselt aasta tagasi kogunes kogu tuhandeliikmeline koolipere meie kooli võimlasse ja nägi midagi enneolematut. Eeva-Liis Nälli, Marianna Kadaniku ja Georg Pallase praktilise töö raames korraldatud Eesti Vabariigi 105. aastapäevale pühendatud kontsertlavastust Laeva sina.
Nii mõnelgi meist jäi kindlasti meelde kontserdi avanud duo Ruudu ja Nööpi Tuule sõnad laulule tehtud tants. Seega tagasivaatena eelmise aasta suursündmusele kuuleme 12. D-klassist Sandra Parve ja 11. A-klassist Jaanika Valgu esituses laulu Tuule sõnad. Meid saadavad 12. C-klassist Meeri Räästas kandlega ning 10. D-klassist Noora Kivimägi kitarril ja Marilis Lember basskitarril. Noori juhendas muusikaõpetaja Tiina Mai Keskpaik. Kultuur, nagu koorilaul, rahvariided, kombed, aga ka rahvatants. Järgmisena esinevad meile tulilinnu neidude rühma rahvatantsijad tantsuga Läksin metsa. Tantsijaid on juhendanud õpetaja Kiiu Kivisti. Ai tukas, tukas, tule valeras, ai tukas, tukas, tule valeras, see enneaegne armastus ei ole, mut kui kurvastus. Ai tukas, tukas, tule valeras, ai tukas, tukas, tule valeras, see enneaegne armastus ei ole, mut kui kurvastus. Yeah.
vaatasin kottiga, seal nühkisin teda pihaga ja kui vaatasin kottiga, siis võtsin jälle ülale ja viisin Tartu laadale, siis võtsin jälle ülale ja viisin Tartu laadale, seal vahetasin varsaga ja vana kõrvi ruunaga, seal vahetasin varsaga ja vana kõrvi ruunaga, jäänud omakoolipäeva tõttu jäi ära pidulik avamine. Siis ei saanud hommikul kõneleda ka abituuriumi esindaja. Alume kõnepulti abituuriumi nimel kõnelema 12. B-klassi õpilase Eeva-Liis Lälli. Gümnasistid, õpetajad ja vilistlased. Kaunist saabuvad Vabariigi 106. aastapäeva ja tagantjärele ka oma kooli päeva. Mina kohtusin Tallinna 32. keskkooliga esimest korda 9. klassi lõpus. Kui sõitsime emaga korraks siia kooli ette, et näha seda maja, kuhu ma nii pikalt kaalusin, kas tulla või mitte. Oma ema küsimuse peale, et no, kas sa näed end siin õppimas? Vastasin ma, et jah, näen vist. Kujutan ette küll. Kuid ei. Kaugeltki ei osanud ma sel hetkel endale ette kujutada, mida tähendab 32. keskkoolis käimine. Tunne, et sa tahad iga päev oma kooli tulla. Tunne, et inimesed sinu ümber on päriselt tavatud ja abivalmid. Rõõm sellest, et saad igal hommikul neile koridoris tere hommikust hõigata. Tänulikus kohtuda päevast päeva inimlike õpetajatega ja legendaarsete koolitöötajatega. Ning viis, kuidas aktiivsed õpilased hingevärina ja pühendumisega loovad ise oma unistuste kooli. Meie maja on pealt näha nii tavaline, võõrale silmale märkamatuks jääv hoone. Mitte kunagi ei suuda me võistelda uute riigigümnaasiumite uhkete majadega. Kuid meil on midagi palju olulisemat. Sõnades kirjeldamatu õhkond, mis on kord meie majas sündinud ja kogukonna tundena ajas vaid kasvanud. Atmosfäär, mis julgustab nii õpilased kui õpetajad liikuma, laulma, looma, õppima, tantsima, koostööd tegema, eluaegseid sõprussuhteid looma, ennast inimesena avastama ja üksteist tähistama. Eelmisel nädalal ruttas minust mööda Fredi, kes ütles, et 32. keskkool töötab õpilaste ja õpetajate vastastikusel usaldusel ning koos tegemisel. See jäi mulle meelde, sest just nii ongi.
Alles kolmapäeval saime me seda näha siin aulas sündmusel tantsude õpetajatega, kuid tegelikult näeme me seda iga päev. Me mäletame ja hindame elus erilisi hetki. Kuid just oma koolitee viimastel kuudel olen leidnud end märkamast kõige tavalisemat, igapäevasemat. Tunnis tõstan vahel vihikust pea, seisatan ja vaatan enda ümber ning avastan, kui palju lihtsuses peituvat võlu on selles tavalises koolitunnis oma enda klassiga. Me ei märka seda, aga me võiksime. Nii, nagu ütles eelmisel aastal, vilistanan ette Põltsamaa. Enne teda Lisette Taube ja enne teda veel mitmed nimekad. Kordan nende mõtet ka mina, sest see ongi midagi, mis kandub lennult lennule. 32. tulemine oli minu elu parim valik. Hoolivat ja märkavat kooskulgemist 32. Aitäh! On mul väga hea meel õpilase sinu nimel anda välja tänavune kooli vaimuhoidja tiitel. Ja selleks ma palun siia õpilase sinu liikme Joosep Tõrsi. Inimene, kes sel aastal kooli vaimuhoidja tiitli pälvib, suhtleb õpilastega vahetult ning võtab meid endaga võrdsetena. Ta ei tee 32. Vaid oma tööd, vaid ta hoolib siin toimuvast lähemalt ja ta hoolib siin õppivatest õpilastest. Aasta-aastalt näeme me teda võtmas osa sündmustest, esinemas lavalaudadel ja tegutsemas ka lava taga. Selle aastasel Playboxil lõpetas ta aktiiviga koristamise kell 3 öösel. Ta on 32. Vaimuga inimene. Ja meie õpilased soovime teda väga selle eest tänada. Koolivaimuhoidja 2024 on Fredi Nuum. Kust ma tulin siia tegelikult. Et see algus oli päris nagu selline mustades toonides, sest ma olin sisuliselt pool aastat töötu, mitte keegi mulle võimalust ei annud. Ja kuskilt nagu lootus ka ei paistnud, aga Maarja Merilan mulle selle kutse nagu saatis, et tulla vestusele ja siis ütlesin talle, et kui ta taata mulle midagi nagu vastata, et kas või ei või jah, et antke see mulle teada, siis tänase päeva õhtust ma tean, et homme ma olen teise kohta, kust mind ootab ees, ma nagu kindel jah. Ja sealt see positiivne vastus tuli. Ma teen alati nii palju, kui ma juon, nii palju, kui ma saan. Ja mul on nagu iga üksteist nagu hästi oluline. Mul on see koht oluline, mul on see maja oluline. Et teie kõik olete mind sisuliselt nagu nii-öelda sopast välja tõmmanud. Ja kui mul on energiat veel midagi anda, siis ma kindlasti annan.
et siin teise pool akente, teise pool hoovi on üks väike ruum, millest pool põrandat on betooni all, et saab ise ka. Aga ma olen siirat kõikidele tänulik ja ma hindan, et kõike väga suure aitäh teile. Õpetajate tööjuubeleid ja tiitleid jagab taaskord õppejuht ja direktori kohusetäitja Kerstin Messi. Nii, aitäh, saan hakkama. Nii, no suurepärane Fredi, aitäh tänukõne eest, et see on esmakordne. Väga hea. Nii, no ei saa, vaadake, nüüd sa siin, no kui sa jama? Vaata, kuidas sa siin niimoodi? Ei, räägin niimoodi. Igal juhul jah, oma koolipäeva sellel aastal tähistada ei õnnestunud, aga täna on suurepärane aeg ja koht ütelda aitäh kõigile meie õpetajatele ja ka teistele koolitöötajatele, sellepärast, et tähistamist väärivad sellised auväärsed tööjuubelid ja ka väga erilised autasud. Alustame algusest. Iga õpetaja, kes täna koolis töötab, lapsi, noori õpetab ja kasvatab, on kulla hinnaga. Ime tore ja lausa hädavajalik on, et õpetaja püsiks koolis rohkem kui aasta või paar, sest hariduses küpsevad viljad tasapisi, kihkihiaval. Ka õpetaja ise vajab meisterlikkuse saavutamiseks aega. Meie koolis oma viiendat tööaastat tähistavad õpetajad on auga ära teeninud kooli rinnamärgi. Neid viieaastaseid on meile lausa kaks. Aitäh eduka esimese viisaastaku eest õpetaja Tiina Saar. Teda kohalt ei ole, aga no, märki jõuab temani. Viis tööaastat on täitunud ka meie armsam ja alati sõbralikul koolitädi Kaarinil. Kellel on tööaastaid kogunenud juba natukene rohkem, saavad koolilt kingituseks tehnoloogiaõpetaja Asmo Villaku väga osava tõlgenduse kooli otsaseina maalist tuleviku tegijad. Kristel, ole hea, näita korra seda meenet. Et sellel meenel on jaa, vaadake kaks sellist periskoopi. Need on õpilane ja õpetaja, kes vaatavad kaugusesse silmapiiri taha ja lähevad niimoodi mõnusasti ühes koos. Järgmine õpetaja, keda ma välja hõikan ka täna kohal ei ole, aga võtame teadmiseks ja õnnitleme teda siis pärast koolivaheaega. Aitäh 25 tööaasta eest Tallinna 32. keskkoolis õpetaja Liivi Kõss. Iga aastal kuulutame koolis välja ka hea kolleegi tiitli pälvija. See on selline konkurss, mida õpetajad korraldavad oma keskis, ise hääletavad, iga ühel on ainult üks hääl, kõik on ülimalt anonüümne ja niimoodi tulemused siis selguvad. Sellel aastal märgati ja tunnustati hea sõnaga 24 inimest. Ja nendest 8 said rohkem kui ühe hääle. Need on inimesed, kes lisaks oma igapäevasele tööle on ühel või teisel moel olemas ka teiste jaoks.
Tänavune hea kolleegi tiitli saaja, mõtelge nüüd, kas arvate ära, loen tema kohta väike siseloomustuse. Alati positiivne ja toetav, valmis koos vastu võtma põnevaid väljakutseid ja kolleega aitama. Arukas ja soe inimene, kellega on mõnus koos erinevaid teemasid lähata ja maailma asju paika panna, hoolib päriselt ka ja teab, millal kolleegi positiivses mõttes proovile panna ja mugavussoonist välja astuma julgustada. Ta tuleb alati vastu, arvestab teiste ideedega, aitab ja toetab. Ta näeb inimesi kõrvalt ja on väga hea lavastaja. Ükskord kutsus ta meid endale koju ning isegi tema koeral oli ettevalmistatud terve etüüd koos kassiga teemal suhtedraama. Nii paljude töökohustuste kõrval leiab aega kolleegidele töötubasid teha, teatrisse kutsuda, õpetajate esinemisnumbrites kaasa teha, küsida, märgata, tunnustada. Hea kolleeg 2024 on Eeva Kalbus. Tiitli tahan veel välja kuulutada, et Eeva-Liis ka siin andis õpilaste nimel vaimuhoidja. Ka juhtkonnal on au ja rõõm seda tiitlit alati välja mõelda ja välja valida ja üle anda. Ehk siis, seekord pälvib juhtkonnalt kooli vaimuhoidja tiitli inimene, kes on nii mõneski mõttes meie kooli raudvara, nii oma eriala poolest kui ka oma tööaastate ja oma koolile, oma õpilastele pühendumise poolest. Tema kogemuste varasalv on tohutu ja sinna kuulub kus juures ka Playboxi juhtimine. Ta on alati oma õpilasi armastanud, kaitsnud, hoidnud, püüdnud mõista, mitte kunagi hukka meista. Ta on oma õpilastest olnud vaimustunud. Tema õpilased on tunnistanud, et ta on õpetaja, kellelt julged alati küsida kas või veidi rumalaid küsimusi, aga saad ka alati tabava vastuse. Ta on õpetaja, kes suudab õpilased panna imekombel ka matemaatikat armastama. Juhtkonna nimel kooli vaimuhoidja 2024 on õpetaja Malle Vakepea. Aitäh kõigile, kellele läheb oma kool korda, kes oma koolist ja oma inimestest hoolivad. Aitäh kõigile, kes tänase päeva õnnestumisele kaasa aitasid. Ja veel hea gümnaasium ära mine, aga mina saan sulle soovida kosutavat kooli vaheaega.
Teie ees oli 10. B-klassi õpilase Lisette Reve loodud tants Räädäkki kirjutatud loole Kass Kass. Tantsisid Liisbet Laanista, Peti Noora Tamm, Anni Kupp, Ööle Lilleorg, Lisette Reve, Adele Ehasallu, Lisandra Maria Melikov, Anette Vaenor, Viis Siiak, Helena Vaasa, Emma Lisbet Raud, Kevin Sõmerik, Eva Listräll, Arben Huber, Noora Katrin Harib, Väike Triinu Tamm ja Marja Tagal. Meie vilistas kogu tunnustab igal oma koolipäeval ühte õpilastiitliga kooli väärtuste kandja. Kogu kooliperel oli võimalus tiitlile kedagi esitada, kes vastab kooli neljale väärtusele. Avatus, loovus, hoolivus ja vastutus. Olume siia vilistlaskogu presidendi Lennart Mattias Männiku, et anda üle oma kooli väärtuste kandja tiitel. Siin olla ja teie seista ja just siin vabariigi 106. aastapäeva eel. Nagu eelpool mainitud, siis tõesti Tallinna 34. keskkoolil on 4 imearmast ja tuntud põhiväärtust. Avatus, loovus, hoolivus ning vastutus. Ja vilistas kogu alates 2015. aastast juba tunnustab kooli väärtuste kandja tiitliga üht õpilast, kes kõiki neid 4 väärtust endas kannab, hoiab ja esindab ja ka teistele jagab. Tiitli välja on välja valitud teatavasti esitatud kandidaatide seast ja valiku on teinud vilistlaskogu koos meie kooli ka vilistlas õpetaja abiga. Ja tiitli üleandmisega kaasneb lisaks tänukirjale ja väiksele meenele ka graveering autahvlil, mida koolipere saab vitriinis näha. Selle aastast 2024 kooliväärtuste kandjat on kirjeldatud järgmiselt. Ta nakatab oma energiaga kogu terve koolimaja. Tõesti alati, kui midagi vajab tegemist, kogub ta oma tiimi kokku ja paneb kõigil silmad särama. Ja tekitab sees sellise sooja ja oodatud tunde. Olgu siis sa täiskohaga aktiivis möllav, õpilane või väike abiline kuskil sündmusel. Võiks öelda, et hoolivus on tema keskmine nimi. Isegi päeva lõpus tunneb ta huvi, kuidas kaaslastel ja õpilastel ja ka õpetajatel läinud on. Märkab, kui keegi on tujust ära ja püüab lohutada, ta tõesti hoolib inimestest enda ümber. Ta on õpilane, kes armastab oma klassi ja kooli. Annab hoolt nii klassi kui kooli eest kogu oma südames. Mul on suur hea meel ja rõõm öelda, et kooli väärtuste kandja 2024 on Eva-Liis Läll! Siin kohal need ka teile ette lugeda. Eevalis esitas kooli väärtustekandja tiitlile Eleonora Kotta, Krister Kuber, Kaire Lõhmus, Kevin Sõmerik, Kertu Purge, Lisanna Teder, Tiina Saar, Anne Almet ja Reet Tomusk. Teeme neile palun ühe suure aplausi. Ja lisaks armsele Eevali
külalisile. Oli ka teisi väga-väga häid kooliväärtuste kandjaid, kes seekord küll tiitli vääriliseks ei osutunud, kuid keda vilistas kogu, tahaks ikkagi tunnustada ja esile tuua. Evalisi kõrval oli väärtuste kandja tiitlile esitatud veel. Noora Katrin Harik, Gerda Sepp ja Liise Timmo. Olge head, tulge siia. Kõiki täna tunnustust välminud õpetajaid, kooliperaliikmeid, õpilasi ja soovime teile ilusat saabuvat Eesti Vabariigi sünnipäeva ja head koolivaheaega. Järgmisena vaatame 12. C-klassi noormeeste Martin Pika, Kaur Kulveri, Hugo Leinola ja Enrik Pranki poolt loodud lühifilmi Oma kooli päevaks. Filmis kajastub see, mis toimus tegelikult õigel oma kooli päeval õpetajate streigi ajal. Siin plängi peale panna. Jaa, jaa. Mm-hmm.
midagi, mida paljud mis kindlasti pikki silmi ootasid näha oma kooli päeva kontserdil, on selle aasta, selle õppeaasta Playboxi Oburi. Meie ette tulevad nii põhikooli kui ka gümnaasiumi võitjad 9. aast ja 12. C-st ning gümnaasiumi teise koha saanud 12. D oma väga meeleoluka numbriga. Figure my two times two always equates to our dreams are selfish. When it all comes down to it, I hope when you come back to remind me of what I was. When I go disappear into that good night.
Ja just nii hoogsalt on lõpule jõudnud meie kontsertaktus. Aitäh sulle esineja ja palju õnne kõikidele auhinna pälvinutele. Samuti suur tänu meie kontsertaktuse peakorraldajatele Kerili Kartaule ja Kevin Sõmärikule, Kristel Kuberile ja Aktiivile. Hoiame ikka kõrgel Eesti ning meie kooli vaimu. Enne veel, kui jõuate aga minna vaheajale, palume kõigil tõusta ja lõpetada kontsertaktus meie koolilaulu ühislaulmisega.